Along hem do-onsi dak Brahmaputra angchi an kejui. Hem ta doloilo pusi. Lason pu lason ta chedam romlo. Non abang hem chedam chuan lo. Dak along hem je IT pen festival arni kejor. Nelitum excited pipik ah. Surong supi kita. Amo basong tekang lo. Lapu ik hanlo, nelitum achiphong man nelitum arong kedam atovar iklo. Kadokave ta langdun ik hurtha. Nelitum arong ke chingthur ong-e pinlang, mate duk ego olang. Edon badi. Lang atum do. Nelitum arong kedam atovar mate tovar krongphli. Labangso adim along non crossing point pusi pu ladak karlu pon iklo, lapu ke nangtum langtha. Pu ke, yo, pu ke Diphu kedam atovar iklo, langmepiklo non ke, kove atovar ta. Labang ke aphrang aphrang neli ME school charlibom ko nangkedundun school lo, Rekong ME school, non ke high school lo dolo ta. Lapu ik hanlo nelitum arong kedam ik atovar lo, mate nelitum arong ke Okpe Kolomsing Hero, ta Rekong area si puri. Labang ke Rekong LP school lo labang ke. Ki? Rekong ME school, LP school parde dak ruti krongphli kechetok do hila. Lapu abang lo nelitum ke jo, ephale. Lapu Arvinar si nanglitum nangsu-ik nangpo, nanglitum arong si nanghumri ikji pulote. Idi ajai thek dik jo. Dak Rekong Krongsor idi ajong si lo lahai abang ke. Rong tok ola nelitum nathu ke. Non abang ke, non nelitum, neli ke kayan lo, labang nelitum arong neli dokdok bechi hai miklo, lapu nangtum nangtum theklo tahai. Gari pen si dambom, tomtom si dambom mati dia, bang lo. Bechi hai miklo. Labang si nelitum arong an lang abang supply lo. Lepo. Volongkom aji pen. Mate Volongkom aji hichi pen ke tomtom pen pulote minute ke bak nangji. Pen bai pen pulote minute 5 ma minute pachat pen pulote minute 3 an bak nangji. Lapen ladak nelitum arong pen ha Protestant College an. Orve tovar pen jongsi, mate tovar krongphli atovar pen jongsi dam ik pen pulote minute 5, minute 4 pachat ik pen pulote bai pen ledap. Ta iking pen abang ke kevang nai der tik an. Pen onlom ke technical digital akai pen akor hedi. La gari te bok het sitame helo sitame kedo kedam gari pen apor kaselet kai ni abang dotanglo. Sitame iking pen kevang ale ke lalo. Yok abang asapso kachiphrang, mane asapso exercise lo, physical lo hedi, listen. Non mai ni tomtom sing tu ikji jo. Iking pen abang ne dia lo, no, kai din pinang bare. So, tu. Si, itu yang si video kelang pen ni sambil tu like, comment, nang video ik renti. Di sini theklo. Mana kelele ya? Ni ya. Tovar. Eko. Ek channel nomor ni. Sida, sida, sida. Ko sida jam lagi. Le, le, de. Nomor le tentang. Saya pas do me pang.